No to jak to mówił papież Polak? Dzień dobry, ja jestem Niklaus, a to jest w dalszym ciągu Alpha Escape from Tarkov i zagramy sobie coś szalonego, mianowicie zagramy sobie z Cavem. O co chodzi? Taka opcja się pojawiła niedawno. Cav to jest tak jakby bot, w tym sensie, że respi się z losowym lootem, przez co nie tracimy go, bo nie bierzemy swojego sprzętu, tylko jakiś już odgórny, ale za to nie ma tej skrzyni, dzięki której możemy przechowywać sprzęty. Ale warto to zrobić, żeby nie tracić naszego wyposażenia, także to sobie zrobimy i wybierzemy sobie tym razem mapę Customs, czyli taką bardziej otwartą. Godzina w grze 9:57, weather conditions wiater, 4 do 7 ludzi, reszta boty, 90 minut. Dobrze. Mam nadzieję, że nas połączy do serwera w ogóle, to by było całkiem spoko. Remember when last year, bo to łączy się dźwięk wymawianej końcówki last year i dlatego to tak brzmi, bo to się tak wymawia, jak się, no łączy się dźwięk po prostu w zdaniu. Where we went last year i to może tak brzmieć. Bo po angielsku w przeciwieństwie do polskiego jest inne, jak to się nazywa? Teraz, kurde, wiedziałem jak to jest. W języku angielskim akcent w zdaniu jest przez sylaby. I dlatego jest taki jak niemiecki, rytmiczny, w sensie ba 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 ba. Sylaby. Akcent jest na sylaby, a po polsku jest akcent na dźwięki. I dlatego jest inna melodia w ogóle języka. No, tak mniej więcej to wygląda. Czy ta gra kosztuje około 170 zł? Ta gra kosztuje około 40 euro. Kurde, strasznie mi się net zdupił coś, ale już wraca. Nie, ta gra... nie, 40-50 euro kosztuje podstawowa wersja chyba. Coś takiego. Dobra. Muszę trochę opanować tutaj grową stuleję. Ale nie, chill, mi nie o to chodziło w ogóle. Dobra, nieważne. Dupczysz. No to dobra, jak ty wiesz lepiej, to okej. Mamy szczelbę i jesteśmy. Tylko lepiej mi to działało, jak to ekran jako ekran przechwytywałem. Czekajcie, muszę sobie chyba gęstość trawy czy coś, bo... Bo w sumie nie jest tylko ta czułość myszy mnie rozwala. Patrzcie, bo... Masakra. This is masakra. 10 FPS-ów. No tak właśnie szału nie ma. Czekajcie, mnie tu ktoś pewnie zaraz dupnie. Tylko nie wiem co tu mogło zrobić. Object load quality. Może jakbym tego loada... Nie wiem w sumie co to jest za opcja z jednej strony. No, tak jakby lepiej. Dobra. Wiecie co, bo gra jest do streamowania i nagrywania w jednym momencie ciężka. Ona jest nawet do streamowania i nagrywania osobno ciężka. A co dopiero coś takiego, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Ej, ktoś łazi po dachu? Ale jak on tam wlazł? Jak on tam wlazł? Bot na dachu? Szczerze mówiąc wątpię. Ja go nie widziałem, bo ja się zagadałem.
I teraz strach się ruszyć, bo on ma dobre pole widzenia z tego dachu. Kuźwa. Co za typ. W ogóle co mi dali do tego skawa? Nóż i pompę. Dobra, nie jest najgorzej. Trochę się boję. Trochę fes. Czekajcie, spróbujemy coś tu znaleźć. Ktoś strzela, ale nie do mnie. Te kwestie można powiedzieć, na przykład... Вышел, блин, за хлебушком. O właśnie. W ten sposób. Klikając Ej, tu się da wejść? To by było za dobre. Dobra, spróbujemy jakiegoś luta znaleźć. No i przeżyć. Aha. Jest action. No ta gra graficznie wymiata, totalnie, to fakt. I to wszystko na Unity. Zresztą dźwiękowo też jest świetnie. Kurde, boję się, że mnie ktoś jebnie, jak tak będę łaził. No ale... nie mam wyjścia. Kurde, a normalnie otworzyć ich nie idzie. Coś to jest? Slippers. I kurde, kałach powinien być. Zawarty. Jak tu by ktoś był, to by była masakra i tak. Puść mnie! Dobra. Ile osób gra w jednym meczu? Tutaj 4 do 7 żywych plus boty. Ile łącznie całkowicie, to w sumie nie wiadomo. Może wam się trochę pikselować na ekranie, bo to jest gra z kategorii, że jak jest tyle obiektów ruchomych, to nie ma opcji, żeby to bitrate ogarnął na Twitchu. Ani nawet podczas nagrywania, gdzie jest 10 mega. Także no musicie to przeżyć. Ja jebie, myślałem, że tam facet stoi. To się tak ułożył beton. O, dziękuję Patrycja za hosta. Dobra, zobaczymy. Musimy searchować. No i na przykład ona jest pusta. W ogóle generalnie trzeba też jeść, pić i tak dalej, ale to tu na razie nie ma aż takiego znaczenia. Pewnie w pełnej będzie miało. O!
I tu na przykład mamy tabletki. I mamy bandaże. O! Widzicie, jakie to jest wszystko mało widoczne? Nie ma żadnego podświetlania ani nic takiego. Teraz musimy sobie zrobić egzamin. I już wiemy, co to jest. Na przykład, że to jest szyna RIS do karabinu na przykład M4. A to jest magazynek. Nie, to są painkillery. Możemy sobie je do kieszeni wziąć i potem szybko użyć. Granat tam jest? To nie jest granat. Nie idzie tego wziąć nawet. No nie idzie. Dobra. Może ktoś coś fajnego na hasie. Tak zwane wyciep. Chyba nie. Dobra, nie wleźliśmy jeszcze na ani jednego człowieczka. Z jednej strony dobrze. Nie czuję się na tyle silny. Kurde, spędzi nos. I przydałaby się jakaś broń. Taka, żeby kogoś dupnąć na dystans jakiś. Ajajajajaj! Jakie to było głupie. O, jakie to było głupie. Ale nic takiego super złego sobie nie zrobiłem. Dobra, tu się będziemy wracać, to jeszcze nie wracajmy. Dobra, wbita. Taki chuj. Przepraszam. Może aby tu. Ej, nie idzie wejść po drabinie na dach. Dobra, nie będę tu skakał jak głupi, bo mnie tu ktoś zaraz... O! O. Tylko że nie mam już... kuźwa placu. A jakby to za to... to bym wolał tak, bo to jest luneta jakaś fajna. Będzie można sprzedać na przykład. No i elegancko. Z wolnymi rękami. A to się całkiem wolnych rąk nie da zrobić chyba. Tylko nóż. Gdzieś tam... Rozdupca Siemka Mikołaj, pobierz tę grę dla Dawidka, bo będzie smutny kappa. Okej, dzięki. No, Dawid nie umie sobie pobrać. Dziękuję pięknie za utajony donate. To był tak zwany donate czajany. Dobra, no i widzicie, no na przykład nie mamy mapy żadnej. Nie mamy nic. Nie wiemy gdzie iść. Nie mogę tego... Nie można tego zamontować tu, a szyna RIS też na to nie wylezie. Także no... Ty jesteś Szyberos, taki ninja, spoko. Ej, tu jest chyba wyjście. Czekajcie, czy to jest wyjście? Ja, to jest wyjście z rajdu. I no... Ej! Bo mogę uciekać.
Teraz nie wiem, uciekać czy nie? To będzie pierwszy wygrany rajd. Dobra, ucieknę. Pierwszy wygrany rajd. Bez ani jednego spotkanego przeciwnika. Jeszcze mogę zginąć, ale wyniosę trochę tego, wyposażenia. Hurra! Wygrałem pierwszego rajda! Woo! Survived. Niepotrzebny exp kompletnie. Ale no... Udało się wygrać pierwszego rajda i udało się wynieść, patrzcie, fajny celownik, szynę RIS. Co to jest w ogóle? Foregrip. A, to do kałacha jest ten. Kurde, i widzicie, batona się udało wynieść, baterie. Można wszystko będzie sprzedać fajnie potem. I elegancko. Ej, a szłoby zrobić taki motyw? Czekajcie, ja sobie to w ogóle ładnie poukładam wszystko. Ja mam taki jeden plan. Te wody damy tu. Czy dałoby się zrobić taki ten? Żeby mi to zostało potem? Od skawa po prostu wynieść, czajcie. Czy dałoby się od skawa wynieść rzeczy? Bardzo chętnie. A tu mamy jeszcze wciół. I czy mi to zostanie, jak będę próbował sobie... Wiecie. Zaraz zobaczymy. Bo jestem ciekaw, czy to tak zadziała. I teraz jakbym chciał tak, charakter... Ej, mam to! Zajebiście! To teraz na przykład mogę sobie po prostu, jak będę szedł na... Nawet grając nie z kawem, mogę sobie wziąć tą szczelbę i ten plecak i to, co sobie wyniosłem od skawa. Także, jak widać, opłaca się uciec z kawem. A ciekawe, czy mogę teraz... Nie, muszę, widzicie, 57 minut. Także, niezależnie od tego, czy wygracie, czy przegracie, z kawem można tylko raz na godzinę zagrać. Także, no... Dobra, to ja dziękuję za uwagę na YouTubie. Pierwszy zwycięski rajd, także zostawcie łapkę w górę. Możecie wpadać na streamy, Twitch TV Niklaus, na G2A, po tanie gry, na Facebooka, na wszystko. Linki w opisie. Tyle. No, zatrzymaj nagrywanie.